Waray, gusto, magluluto tayo ngayon ng, prepare tayo magluto ngayon ng ano, sardinas na may mga gulay. So, ayan. Luto ko lang muna ito. Good morning, good morning para sa inyong lahat, no? Ayan, o. Baboy. Eh, hindi ako makontento eh. Eh, gusto ko dyan, bay.